Si te ríes pierdes, sígueme o si no te da diarrea. En mi barrio hacen de todo, mira, ahí se roba la tapa del hidrante, ahí venden ropa, y este es el perro electricista, que ese chihuahuano, ese es el que mete mano por la luz. ¡Chihuahua! Dime, ¿me arreglaste la luz ya? Te estoy